Judith yn taflu golwg manwl ar yr Eboles yma. A mae hwn yn bwysig iawn yn dweud cerddediad ar trot i weld yn union sut mae'r merlod yn camu, yn symud, yn cael gweld os dyw'r symudiad yn iawn bod yna ddim troi allan. Ie, ti'n gywir fyna, Heledd, bod y symudiad yn syth ac yn gywir. Felly, pan ni'n gweud bod y symudiad yn syth, ni'n meddwl bod yr carnau ddim yn troi allan ag i fewn. Ac wedyn yn gywir, ni'n gweld bod y symudiad yn dod o'r ysgwydd. Bod na ddim gormod o symudiad yn y penglin, ond bod y gos yn cael ei taflu allan ac ymlaen o flaen y ceffyl. Flaiden Perlas. Sydd dan ni fan hyn. Katie Parry yn arddangos ar ran y perchennog. Wrth y march, ie. Loti Eibrahol yw'r perchennog, wrth gwrs. Ond ti'n gweud am y llinach wedyn, Heledd? Ie, wrth y march Flaiden Llew. A'r gaseg Diwcsil Philadelphia. A bwysig cael golwg manylach ar y coesau ac ar pa mor llyfn nhw. Ie, mae hynny'n hollol gywir hefyd bod na ddim unrhyw dalpau ar y coesau, bod dim beth maen nhw'n galw splint, neu bod y hocs, bod na capped hocs ar y ceffylau. Felly beth yw hynny yw bod na chwyddi yn y benglin ôl. Felly yn sicrhau bod y joints yn lan. Ond drwy gweld nhw i fyny yn agos, wedi medru gweld hynny, Heledd. Ffynon bach Poppy fan hyn. O'r march ffynon bach Eileen Mai a'r gaseg Telynau Ripple. Ac wedi yn gywir i weid bod Judith Reid yn edrych am rhywbeth sydd yn ddigon cryf, ond eto ar gwad Cymraeg tuag at yr olwg bert mewn gwirionedd. Ie, byddwn ni'n cytuno gyda ti fyna, Heledd. Mae Judith wedi chwilio am geffyl sydd â phwrpas, fyddwn ni'n dweud hefyd. Ceffyl sydd â phen llinyn da, bod yna ddigon o hyd yn y gwddwg ar gyfer marchogaeth. Ceffyl sydd yn gywir hefyd. Ceffyl sy'n symud, oherwydd os wyt ti'n marchogaeth, mae angen bod y ceffyl yn medru symud. Lacey Ciara. O'r march Lacey Victor. Ie, wedi magu gan Colin Tibby, ond Wendy Low Barnes yw'r perchennog. Y fam wedyn Four Oaks Coco Chanel. Wel, mae hon, fel mae'n digwydd, wedi cymwyso sioe ceffyl y flwyddyn ddwywaith gyda Colin Tibby. Ar ran y perchennog Wendy Low Barnes. Felly yn ddosbarth cryf iawn. Allan o'r 6 ar 20 wedi cofrestru 20 yma. Ac yn rhoi digon o waith cartre i'r beirniad Judith Reid.
Ewn ni am dro i'r gogledd i weld yr hyn sy'n digwydd gyda'r adran A. Ar ebolion dyflwy ddod. Ac yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Judith Reid. Ar y Wedi brig, cael dornod, ar hyn o bryd, mae gyda ni Idyllic Spectre. Dan Williamson, Ashley Oldroyd. Yr ebol yma wedi ennill yn Sioe Haf. Y sioe frenhinol y llynedd. Mi oedd yn y ffair eiaf, mi oedd yn bedwerydd yno, mi oedd yn ail yn Glynnes Sgalenni. Mi oedd yn gil bencampwr stoc ifanc yn Aberystwyth ac yn bencampwr yng Ngheredigion yn Sioe Haf y Gymdeithas. Felly mae yna dipyn o gefndir llwyddiannus iawn. Yn ail ar hyn o bryd, Rhyd y Felyn Siabod o'r march singles Burberry a'r gaseg Rhyd y Felyn Silk Question. Mi oedd y gystadleuaeth yma yn digwydd ynghynt yn y prif gylch, ond i ni am wneud yn siŵr eich bod chi'n gweld gymaint ag y gallwch chi o'r hyn sy'n mynd mlaen yn y prif gylch, gyda'r holl ddosbarthiadau sydd yn mynd yn gyflym o un i'r llall. Felly'r clod ar bri, Judith Reid yn cyflwyno'r wobr gyntaf i Idyllic Spectre. Dan a Ashley o ddolgellau, fel mae'n digwydd, ar y brig yn y dosbarth yma. Gyda ebol maen nhw wedi magu. Na, mae'n ddrwg da fi wedi prynu. Dyn nhw brynu fe'n ebol ac wedi cael crynlwyddiant gyda fe. Llongyfarchiadau gwresog i Idyllic Spectre yn dod yn fuddigol yn nosbarth yr ebolion dyflwy ddod gyda'r adran A. Fe fydd na ddathlu yn Nolgellau heno. Dyma ni'r tywysydd. Ashley Oldroyd a Dan Williamson hefyd yn gyd berchenog.